Saya sedang meninjau pembangunan jalan Jetak Juwana sepanjang 3 km, lebarnya 7 meter, tebal cor beton 30 cm, mutunya sama dengan pembangunan jalan Pantura, jadi kualitasnya tinggi. Ini nanti akan kita lanjutkan terus di tahun 2026 sepanjang 7 km. Jadi pembangunan jalan terus kita lanjutkan di seluruh wilayah Kabupaten Pati. Mohon dukungannya.